and it's my personal view. Zinazo mwina tikuzogwirizana koma iyi anayi kapena mwina ngati mwazimvetsa nungodabwa kuti ana fula za abasa ma 5 hanzi inu mudana nazo mufula za abasa imene iyi sina and ena atu kwa MCP kwa kunena kuti izizi sizinaende akudana so ena kwa MCP komwe kwa kunena kuti iyi sizinaende but I'm just saying kunena kuti kuli anyamata azibambo and I don't know if they are being used. Ataika mitu yao pamoja, they can come up with even a better document. Ngati imene hii. Kula nyamara anagwira ntchito ndi boma la England. I don't want to mention names here. My view is kuti ndikuona ngati they are not being used. Mukuona ngati abwera. Sanga gwizane kuti with creation whoever brought this issue Sadaji Konde chipani cha Malawi Congress iya makandai and I'm being yes and they also alorere kuti anthu alankule whoever brought this issue ya makandai kaya kumitingi kwako atoti adaonongera for argument's sake yes let's say we have 300 billion titani because you are going to project my sons. Could he ana 600,000 pachaka? The 300 billion. Yeah. The 300 billion. Then you kunena kuti osayangana patali. Anyamata amakafola HSI my surveillance assistance. But tiambire pamene pachapani. Titakhani ndrama nkwapezera zochita anyamata amene because ndanyamata ambiri and ndomvetsa chisoni alibe ntchito nde makadaja. Yamakanda no tindi zambiri zotikoza kuchita kutukula dzikoli chabwino yamakanda chabwino imeneyo it's a goof sidaende chabwino mwakula mwata aya sisa koma makanda awawo asisha pokhapa we are creating zikwaya aya sisha 500,000 akamafika zaka 18 ndekuti ndama ija yakula kululukani please John msadeko yokai ndithu for the sake of a better Malawi kululukani ndithu imene imusagwirizane nayo ulisire nunena ayi ngasimu uyakhula ngati kuti you are at the point of knowledge kodi ndalakwisa ba ambiri amanena kuti akodi manifesto ya MCP itu yatuluka comrade mukuiona bwanji manifesto anayima kwambiri kuti yayi anthu twazilandira chani kodi tiana tungobadwa amene akuti tizilandira 500,000. Okay, ine ndithangulankhula yonchi chifukwa chake amanena kuti chipani china chilichonse chituluse manifesto ndi osankha ndi ndani kodi osankha ndi anthu izizi sizachilendo anthu kulemba manifesto awo choyambirira nchonena kuti Amalawi tikhale ndi phunziro. This is 2025. Tikhale ndi yani kodi ndi phunziro. Fa manifesto akubwera achipani china chilichonse mu nthawi iyi sikuti akhala oyamba mbuyo muso tinamvapo yani kodi manifesto anthu osiyanasiyana kuchokera ndithu 1994 takhala tikumva manifesto ndithu azipani. So nzosadabwisa otachiona chipani china chikunena kuti Malawi yonse angulira ndege imodzi. Nzosadabwisa ali ni manifesto achipanicho olo Malawi yonse ndithu iyayi panopa azipezeka kuti akulandira 20 million pa mwezi ni manifesto alemba manifesto. Koma nkhani itu ili panopa yomwe tingathe kukambirana yomwe tingauzana Malawi ndiyo kuti ndizotheka. Kodi manifesto akumalankhulidwa awa ndi otheka ndiye nkhani itu. Fabali manifesto ena kuti kuamvesera iwe nkumatha kuona kuti kodi Amalawi akutitenga ngati ndife zisiru kapena anthu osaganiza kapena anapeza zidole zawo zozivusisa okhala ifero. Ndeni nthawi yokuti imeneyo uzisingasinga za manifesto ameneyo. Ni manifesto achipani itu.
mwina Malawi tiuzani apa pa manifesto amene aja mwamva aja ndi achipani. Chipanicho chapanga manifesto amene aja ati cholinga chakuti zinthuzo zikakusangalasani zomwe akulankhula iwowo mukavotere iwowo. It's not a must. Ndiye palibenso chifukwa choti tikadandaule manifesto a MCP. Izozo zikungotengera iweyo amene wamva manifesto kuti kuwasatira kuti manifesto mmenemu muli mfundo zogwirika. Zokuti ineyo ndingakayime mamawa panzere kukayima ndithu panzere pachapo ndikuvotera Malawi Congress Party chifukwa cha manifesto aja amenewo. UDF so itusa manifesto. Malawi so zilowa m'mutu mwa Malawi. TPP itusa manifesto zilowa m'mutu mwa Malawi. Ndiye Malawi yo ndi mmene akuti akhale ndi nthawi yokuti azisanthula ma manifesto azipani zimenezi ndi kuona kuthekera kokuti zimene zozo zizachitika. Koma waine mwina langizo langa la mwene ngathe kulankhula ndonna kuti Malawi wina aliyese manifesto MCP soyamba. Chifukwa ndikunena amenepa chifukwa ndi chipani chomwe chili chani kuti chili mboma panopa. Kodi zomwe ananena iwo zija manifesto awo a 2020 zachitika ndi pamene ungakhale ndi funso oti munthu basi sungakhale ndi funso chifukwa munthu wamanga nyumba ili foundation ukulephera kuyimaliza kena kono akuuzeni kuti okay nene chonchi mwampasa bilidala akumangireni nyumba wakulonjezani kuti ine ndine bilidala wachangu njene ndipapanga chachani ndiye nyumbayo akupasani period kuti nyumba imene ipo kufika pa mwezi umodzi ndikhala nditayimaliza. Mwakomedwa naye munthu ujayo kuti komadi ineni mafuna zinthu zanga zitakhala mmene iye yakutani kodi akulankhuliramo. Mwakomedwa ndiwawina contract bilidala ucha. So mwezi watha iniyo furi pa plan yanu inali kuti ukamatha mwezi ndikhalenso nditayamba nyumba ina. Ndiye uyu mmene akuneneramo kuti pakutha mwezi akhala apaliza nyumba iyi. Ndiye kuti maganizo amenewa ndagwirizana nawo contract ndimpase ameneyi mmisiri wachangu andisungira nthawi zofuna zanga zilani ngoti zichitika. Ndiye pakutha pa mwezi pacha iniyo nthawi yomanga nyumba ina ija yakwana koma nyumba ija idakali foundation. Mumpasaso kuti apitirize ndi azikuuzaniso ni bidwa moja kuti ine ndine wachangu ndi mapanga chani mwakuti zimene zizi imene mukufuna kumanga kachiwiri imene iyi ndithu pofika mweziso ndikhala nditamaliza koma ina ichawelephera kumaliza pa mwezi ini foundation. Iweyo lemba ntchitowe alayishuwa kuti umpasaso basi ndi asala. Tisamavulika iniwe manifesto anthu wa ansala ndi ABCD. Anthu okalamba ndalama zawo zinayizo sochepesesa. Kana imaro 25,000. Federeza 4,000 enkanthu. Zinakanika. Abana ngakhale niyo munthu mwampasa thumba lolemera 50 kg akukanika kuyenda nalo ndiye kayo cha muzimu vari idatsanjikizani nayo ni misala kaya uziwere munthu yomwe misala ndi izi zosalimbana nazo zinazi zithangokula kwisani kuti munthu mwina umuntu kwani faiba kulankhula kwina koma alankhula Malawi kwachitisa ngati Malawi ngachipongwe cholinga choti Malawiwo apange misbehavior ina yake mwina akutukwane umene zili kuti mwaona anthu akunyoza mtsogoleri
pomwe mtsogoleri sakuziganizira akuyima pa nsanja mopanda manyazi. Ndiyani izi? Munthu akayime pa nsanja kana kuti ayi MCP yabweresa umodzi kugwirizana pakati pathu. Chikhalire anthu akutemedwa nzikwachi. Ndiyo zinati munthu amene akuyima kumayankhula zimenezoyo munthu wacho mayenda bwinobwino. Chomwe akufuna yeniye ndi chani? Amala si nthawi yomakhala kuti tikadwale mutu ndi manifesto. Ansala ndi ABCD. Bilidala mwampasa nyumba akuzanena maliza mwezi umodzi. Mwakopeka chifukwa kuti inuyo zinthu zanu mukuzifuna mwachangu, mukufuna kusintha bilidala kwachangu okwanisa zomwe inu mufuna. Bilidala chapakutha mwezi walephera ndi mufunanso mmange nyumba ina. Nde alaishwa mumpasaso basi masamu ndi amenewo. MCP inakwanisa manifesto ake. Mwina anganafika amene pachosa nina manifesto ngonati tizamaliza ajawo amene tinanena pajawo poti sinakwanirise basi kukhala basi. Malawi tifuna tiziuzana chilungamo pano. Tiyeni tizitha kuona zinthu zowombera m'manja. Zinthuso zopusa. Tidzudzule pompo. Chifukwa kulankhula kwina kumalankhulidwa kumakhala kopusa kwatenga nkhata Malawi ndi zisiru. Chifukwa sangaime munthu ngumanena kuti ayineyo mwana wabadwa wina aliyense ndizampasa ndizikamuyikira ku akaunti kwache 500,000. And yet tayang'anani akulephera kusamala anthu amene angathe kubereka mwanayo. Ngakhale mzimayi woyembekezera makayo muthe kuona m'matini lathu m'Malawi muno. Zinthu zochani zophochoka. Azimayi woyembekeza sakusamalidwa munomo m'dziko muno. Amene akunena kuti iyeyo chakwera yakufuna ana amene otazapase ndalama. So mmera mpoyamba ndi kwa munthu amene akulephera kusamala ulo kukonza zipatala zathu komwe kumabadwira matini athu amene kumabadwira ana akangokhala ndi chidwi chonena kuti akasamale mwana wabadwa. Are you serious? So pali zinthu zina zake zokuti zikamalankhulidwa umangofuna kuti wekha upeze masamu ABCD. Ndikupanga chiganizo kuti kodi zikulankhula izi nzotheka kapena nzosatheka. Chifukwa munthu sangangonena kuti mtengo uti ndilibe nawo ntchito koma ine chomwe ndili nacho ntchito ndi zipatso zokha. Pomwe zipatsozo zikuchokera mu mtengo. We are serious. Zimene zijazo ndi chimozimozi kukuuza kuti munthuyo walephera. So izizi nzona mwina chomwe ndingathe kuuzana nchona kuti manifesto sikuti ndi malamulo amene anthu amachita kuti akapase ku parliament achi. Kuti nkumana kuti lamulo labwera litha kutitani kuti litha kutiphinja silili bwino. Manifesto wina aliyense kungomva kuti manifesto wandopoyira atha kutsutsa pompo kutsutsa kwaje ngomwe amakatsutsa munthu ndi voti liki. Ali malamulo nkumanena kuti bwezi likuchita kumanena kuti yayi koma guys mwina tiyeni tipiteni kunsewu tikapange ma demonstration likutsutsana ndi lamulo lili likuphinja Malawi. Zalankhula zijazo pamene pajapo nchifukwa mwaona kunena kuti pali logo yachani kuti ya Malawi Congress Party. Zimene zijazo manifesto amene ajawo ndi ya Malawi Congress Party si lamulo. Zimene zijazo kutsutsana nazo ndikukatsutsana nazo pa 16 September panopo. Wina aliyense alinako kuthekera kutsutsa zimene zijazo mosavuta. Chifukwa zinthu za nonsense. Chifukwa Yesu angamabwere panopa kumakatiuza kuti ana azatani kuti atizapasa 500,000 kwa akaunti kwawo. And yet tikuona ana panopa akuzunzika ntsiko munopo. Tiana tobadwa kusowa zipatala zachani kuti zabwino. Kuli moyo wawo khali wathanzi.
ndiye basi niyombo munthu akangodzuka ndi Malawi weni oganiza azikawombera m'manja ati Lazarus Chakwera ati mpasa mwana wina lese 500,000 yongobadwa kufuna kungosongoneza mtundu wandani kodi kwa Malawi. Mfundo za munthu woduka mutu zikakumananso ndi anthu oduka mutu amasatira mfundozo, koma ndikuziwa kuti kwa Malawi ozindikira zimene ziyaza kutha kuona kuti nonsense zopanda ntchito. Ndiye pamene mungathe kuona kuti ndi azitsogoleri na kuti mitu yawo sigwira chani kuti sigwira ntchito, azitsogoleri opanda manyazi nchifukwa akumayima pamene pajapo kumaona kuti atakwanirisa izi andiyeti pano panthu akuzunzika. You see? So comrades, mukandifunsa ine za manifesto amene achoka ku MCP, ine ndithangokuza ndinono kuti zimene zijazo si nthawi yonena kuti munthu ife zitidwalise mutu ngati ndi lamulo lokuti lapasa ku parliament kuti zivute zitani lamulo ligwira ntchito. Zimene zija za MCP ngati tisakugwizana nazo tiyeni pa 16 September pano osakavotera chifukwa ngati sitikavotera ndiye kuti manifesto zawo zofoyerazo zosowa nzeruzo azikapangira kwa malembo uku. Richard Chimwendo Banda azikapangira zomwe azikapangira kudowa kwake uku. It's not must. Guys, Amalawi chifukwa chakakhalidwe kathu kamene timakhalira koma kuti mfundo zina zopusa ari manifesto of pusa amabweranso nthawi inache chifukwa cha mmene ife tikupangira behave zinthu zathu mmene timaonekera. Chifukwa ngati munthu akutumiza malole dealers koma munthu yoti muchita kuziwa kuti sanachite bwino ndikutumiza malole nkumakutengani umapita ku nyumba zachifumu koma inu osalingalira osakana nkhani yake konera kuti mwina munthu kuzunzika zuwa lonse akakupase 50,000. Zimene zija zimanchitisa munthu amene akupanga zimenezoyo kaganizidwe kache kumaona ngati kuti azikuonani ngati kuti m'mitu mwanu mulibe nzeru. Ndiye nchifukwa amakalabe akukanabweresa zinthu zopanda nzeru fwe amakhala ngati akuwerengani akuzindikirani. Nthawi ina Amalawi machitidwe athu azinthu ndi mmene zimatibweresera anthu ngati awawa olankhula zinthu zotani kuti zopanda pake zoduka mutu zinthu zosatheka nkumabwerabe pasanja nkumatiuza chifukwa ndi mmene zinthu zathu ife timazitani kuti timazipangira. Fwe munthu amakuyesa ndi kanthu fwe munthu kukuyesa kuona kuti kaganizo lako ndi aka amakuyesa ndi kanthu kochepa like mmene amatulira anthu kumene uchako kazaza ku stadium kuja amati anzofoyera zosowa zotani kuti zosowa zochita zikanakhala zozichita bwezi zikubukalima kuminda mwawo manyengo enozi osabwera kunoko ntali ndizuze izizi zimvera zimene zizi ndi anthu zotani kuti zofoyera machitidwe athu azinthu ndifo amabwera ano kumabwera ndi mfundo zawo zofoyera zichi. Njoya amabwera kuti basi tiana tobadwa yata nanga sakuziwa kuti akuuza anthu akuti tikumasowa nthawi yoti tilingalire tikusowa nthawi yoti tilingalire kuti kodi ifeyo mtsogoleri kuti tingamsankhe bwanji sitikuziwa. Mtsogoleri ngona kuti basi uyu ndo chigawo chapakati olazira nkhula zoduka mutu timusankhe, uyu ndo chigawo chakumwera olazira nkhula zoduka mutu timusankhe, uyu ndo akumpoto basi bora akumpoto ndimusankhe. Tilibe makoleleza amene timatha kuona mwa zitsogoleri. Ndi chifukwa cha akumatibweresera zinthu za nonsense ngati zimene zizi. So Malawi, this is 2025. Ababa we need to grow up. Ndiye machitidwe athu azinthu akhale okufuna kupitisa Malawi inoyo pasogolo. Manifesto ndi amenewa azituluka chipani yesu chitani kuti chituluke fatimva zinthu manifesto timva zinthu so zilibe ife kusatira manifesto either kukana
ngati tikuzona ndi zinthu za nzeru zilowe m'mitu mwathu, zopanda nzeru tiye tizitani kodi tizikane. Ndi manifesto a MCP sikuti ndi vision yomwe ikapena limene kunata 2061 kapena 2030 mavision ayi zimene nyanza MCP ngati ayankhula zoduka mutu kukakana pamene pa 16 September takwirira zimenezo tathala nazo fo taziona lini zoduka mutu nkukangonyamula zokhazo zomwe tikuziona lini zabwinozo basi. Nimene tikuyenera umakhalira m'Malawi muno kagazidwa tukakhale nkhali kamenepo. So Malawi zili ndiwe kukavota kuti waona kuti after anthu atalephera kukonza zipatala zathu za mdziko muno, atalephera kupanga umoyo wa Amalawi kuti akhale umoyo wabwino kapena akhale anthu athanzi, fa mwanayo tikumbereka akufunika kuti udye ukhute kena kono kubedi uzikapanga mwanayo amene afuna zapasidwa 500,000 ndi zimene zakanika munthu akangokwaniza akangotengapo za mwanayo khaye. Guys, be serious. Thanks for watching Malawi.